Kwv tij neej tsa phooj ywg, zoo siab tau ntsib nej. Kuv yog Nruas Txhiaj ntawm Nruas Txhiaj YouTube channel, zoo siab tos txais nej thiab ua tsaug rau nej coob tug kuj los koom thiab los join support kuv cov xov xwm. Kuv cov xov xwm no ces muaj ntsis luv luv tab sis tsis muaj commercial, Meskas tsis tso commercial rau, ces kuv tsuas tso kuv cov nyuag sponsor me ntsis tus puav rau tom qab xwb, nej mloog ces tau zoo mloog. Kuv cov no ces luv luv rau hauv tham cov ntsiab lus xwb. Peb saib ua ke ntawm no yog CBS qhov xov xwm kws lawv tau sib tham thiab tau piav txog tias ib hmo dhau los li no es zoo li cas no. Ces kuv yog muab coj los tham cov no hais tias nag hmo mas Zelensky kuj tsis tau pom zoo thiab Zelensky tsis txaus siab rau uas cov nqi kws nws yim qhaub no thiab European los lawv kuj tsis pom zoo. Ces lawv kuj tau mus sib tham nyob pem Geneva ces nag hmo lawv kuj hais tias emergency Donald Trump yuav tsum teb kom tau rau uas Donald Trump ua ntej 27 los yog ua ntej ntawm Thanksgiving weekend no, yuav tsum teb kom tau rau Donald Trump, tsis teb no ces Donald Trump yuav tsis quav ntsej no ces lawv kuj muaj emergency sib ntsib sib tham nyob rau tim Switzerland. Ces sib tham tid no ces lawv kuj muab 28 qhaub ntawm no coj los mus kho kom haum ob tog no mas raws li lawv xav mas hais tias yeej yuav haum thiab kho yeej zoo dua qub lawm, tab sis mas raws li saib ntawm no no ces yawg no yog yawg kws mus join, yawg no kws yog Meskas ib tug neeg tseem ceeb kuj tau mus sib tham, yawg no mas hu yawg Driscoll, ces yawg kuj tau mus tham thiab mus nrog kho cov ntaub ntawv ntawm lawv kho nyob tim Switzerland. Ces lawv kho tiv tas raws li lawv xav mas lawv pom tau tias yog ua li ntawm no mas tej zaum yuav haum rau Ukraine me ntsis thiab, rau qhov yog ua li Russia hais xwb no ces yuav tsis haum Ukraine ces Ukraine tsis pom zoo no na. Ces lawv xav tias tej zaum qhov no kuj yog ib qho zaum no lawv coj mus saib zoo zoo mas lawv to taub hais tias cov kws nqi lus nyob rau ntawm qhov Donald Trump thiab Putin nkawd ua no mas cov no mas tsuas yog sau kom los mus zoo rau uas no Russia xwb, tsis muaj ib qho dab tsi rau Ukraine li. Ces Ukraine poob dej poob av poob teb poob chaw, tsis tas ntawd Ukraine tseem join tsis tau NATO thiab Ukraine tseem yuav ua no tsis pub muaj tub rog coob li hais dhau los ntawd. Lawv tsuas pub Ukraine no muaj tub rog txog li 600 phav tug xwb, tam sim no Ukraine twb yuav luag muaj 1,900,000 tawm tug. Ces tam sim no Ukraine yuav tsum txo Ukraine cov no tib si, thiab tsis tas li ntawd cov av uas Ukraine, Russia txeeb tau ntawd los Russia yuav tag nrho. Ces ho cov av tam sim no Ukraine nyob ntawd ces yuav tsum muab rau Russia, cov uas Russia txeeb tau ntawd, cov uas tsis tau no ces cia Ukraine mas yuav Ukraine. Tsis tas li ntawd los lawv kuj tsis pub uas Ukraine no join NATO, ces tsis muaj security dab tsi pab rau uas Ukraine teb chaws. Ces lawv xav tua thaum twg los lawv tua thiab no ces cov no Ukraine tsis pom zoo, ces lawv muab kho tias cov ntawm no mas lawv tsis xav pub kom ua li no. Yuav tsum cia Ukraine muaj Ukraine tub rog, yuav tsum cia Ukraine join NATO, yog Russia yuav cov av no los tej zaum cov av yuav muab ntsis tab sis mas yuav tsis pub qhov kws mus join NATO no, yuav tsum mus join NATO tau thiab yuav tsum tau muaj tub rog li Ukraine xav tau. Ces yog hais ob qhov ntawm no ces rov qab poob los rau qhov puag thaum pib uas lawv sib tua xwb, rau qhov thaum pib sib tua no mas twb yog vim tias Ukraine no yuav mus join NATO, Russia thiaj tuaj tua, tam sim no ces tuaj tua no ces tam sim no ces rov qab los txog qhov pib thaum ub ntawd xwb. Mas raws li cov tub xov xwm thiab lawv sawv daws sib tham mas qhov detail kiag ntawm cov uas nqi lus lawv muab kho no mas kuj tsis tau paub meej, tab sis lawv muab xa mus rau Russia tas lawm seb Russia ho teb li cas tuaj. Ces cov nqi lus ntawd no ces yeej yog ua kom haum ob tog, raws li lawv xav ces tej zaum yeej yuav zoo rau uas no ob tog Russia thiab uas Ukraine, rau qhov twb muab cov av no rau Ukraine, tab sis mas lawv yuav tsis pub qhov hais tias txwv tsis pub Ukraine mus join NATO no, lawv cia tej zaum lawv cia Ukraine mus join NATO thiab tej zaum lawv cia Ukraine cov tub rog tuaj muaj coob li cas los Ukraine muaj Ukraine. Raws li lawv hais mas lawv xav tias kom Ukraine muaj txog 800 phav tug raws li uas Amelikas thiab Ukraine nkawd sau, ho qhov join NATO mas lawv tsis xav kom txwv no na. Yog muab av rau, yog tsis pub kom join NATO no ces Amelikas los yog yuav tsum muaj lub teb chaws los yog muaj Amelikas yuav tsum los guarantee tias tus twg kov teb chaws Ukraine ces Amelikas tua, ces yeej yuav siv tsab av thib 15 ib yam nkaus li ntawd kom Ukraine thiab Amelikas tsum muaj qhov no, yog Russia tseem tuaj kov Ukraine ces Amelikas yuav tsum tua ntag. Ces yuav tsum muaj cov no mas thiaj li kam ua li ntawd, tsis ntawd no ces Ukraine yuav tsis kam no ces qhov no ces peb, koj kuv peb twb paub lawm tias yog hais no ces Putin yeej tsis kam, rau qhov Putin li kev xav thiab Putin li lub ntsiab lus ntawm Putin ces Putin xav txeeb kom tau cov uas teb chaws kws yog Soviet Union ntawd rov qab kom tag. Ces Putin yeej tsis tau care tias yuav hais qhov no kom tsis txhob muaj tsov rog, Putin yuav continue tua na. Putin li tam sim no lawv tshawb tau thiab lawv pom tau tias Putin yuav continue rov qab rebuild Soviet Union dua, rov qab tua kom tau cov chaw no kom tag rov qab. Ces Putin thiaj li tsis care, Putin tsis mloog leej twg hais, Putin tsuas tuav tawv qhawv tib qho qub tias yuav tsum nyob under Russia xwb, yog tus twg tseem nyob tshaj saud ces Putin tua kiag xwb no ces rov qab mus txog qhov ntawd xwb ces yeej tsis tas. Rau qhov tam sim no hais tias cia li cas cia li cas no los yim tham heev ces Putin yim tua heev, yim sib zog tshaj thaum qhov tsis tas hmo twg hnub twg tsis muaj cia li cas tham ces tseem tua xoob zog, ho thaum kws tham sib ntsib sib meeting txog cov ntawd ces Putin haj yam tua ntau. Tam sim no Putin tua txog plaub tsib puas phaav, plaub tsib puas lub missile nuclear drone tej no ua npoj ntws tuaj mus rau teb chaws Ukraine, tua Ukraine tej apartment, tua tej pej xeem tej vaj tej tsev, tua tej fab fab ua luj ua liam li. Hnub no kiag mas nyuam qhuav tuag yog rau leej thiab raug mob li 17 tawm leej, tua cov apartment nyob rau teb chaws Ukraine ntag. Mas qhov no mas raws li muab saib no ces cov ntaub ntawv xa mus rau Russia lawm tab sis Russia yeej tsis yuav. Yog tsis yuav ne Donald Trump yuav ua li cas? Qhov no ces tam sim no tsis paub tias ua li Donald Trump no yuav lam sim li ntawd ua Russia siab, seb Russia lub ntsiab lus qhov Russia xav tau qhov twg tiag tiag xwb. Raws li cov neeg pom tau tias qhov ntawm no mas ib mas yog Donald Trump thiab Donald Trump cov neeg ruam dhau lawm, ces thiaj ua tsis tau hais tsis tau ib lo lus dab tsi rau Russia, Russia hais ces yuav tsum tau ua Russia hais xwb. Ces qhov no yog qhov uas yog Donald Trump thiab yog Steve Witkoff cov no ruam dhau lawm, cov no kam no ces mus txog tid ces Russia thaum ntawd los hais ces yus ces mloog mloog tas ces rov qab los ces los mus muab lawv cov lus tias Russia peb sib tham li no lawm pom zoo no. Raws li yawg Steve Witkoff no mas yog ib yawg tsis paub tab li, yog ib yawg kws mej koob uas ruam tshaj, mus tom tog tub no mus tod es tog niam tog txiv tod ces tog ntxhais tod ces hlub ua nyaum nyaum rau yus ces yus kawg nyoos xwb. Ces teb chaws Amelikas no ces zoo nkaus li nyob rau tog tub, ho Russia ces nyob rau tog ntxhais, ces Russia yuav li cas ces yuav tsum tau ua li ntawd xwb. Yog muab xam txog qhov zoo li Donald Trump cov nas kas moos no ces tib co oj xwb, mus txog tod yeej ua tsis tau dab tsi, mus ces ntshai npaum nkaus li peb mus ua tshoob ua kos peb ntshai niam pog txiv yawg tom tog ntxhais, lawv hais li cas ces peb ua li ntawd xwb. Ces tam sim no ces muab saib no ces Ukraine ces yog li uas no tog tub, ho Russia ces yog tog ntxhais, mus ces luag hais cas yuav tsum ua ntawd, tsis ua ntawd ces tsis tau no ces tam sim no ces Amelikas Trump lawv ces yeej ua tsis tau dab tsi, yog tsis ua li Russia hais ces kom los tsev xwb no ces lawv thiaj rov qab los tsev los li ntawd ces los sab laj, los sab laj ces hais tias muab kho me ntsis li ntawd yuav tsum hais kom ncaj nruab nrab kom Ukraine thiab no Russia nkawd sib haum no txog tid ces Russia yeej tias peb yuav sau npaum no, peb yuav npaum no, nej tsis muab ces nej rov qab mus tsev, tsis muab ces peb sib tua txuas ntxiv xwb. Ces tam sim no ces muab saib ces zoo nkaus li peb ua tshoob ua kos es Russia yog tog ntxhais ho Ukraine yog tog tub ces yus tsis muaj tsheej ua dab tsi li. Qhov no ces yog vim tias luag tuaj txeeb yus av es lam muab piv rau ntawm tshoob kos, tab sis mas Ukraine no muaj cai kws yuav tiv thaiv Ukraine nram av, Ukraine no muaj cai kws yuav tsis txaus siab, Amelikas no pheej ua tus coj nruab nrab tseem muab txhua yam txhua tsav no rau Russia xwb ces txhais tau tias Amelikas tsis muaj nas kas mas zoo thiab tsis muaj kws cov neeg txawj ntse. Tej zaum mas Donald Trump kuj lam ua li no rau qhov Donald Trump xav kom Russia no tawg los ntawm Suav, rau qhov tam sim no mas li paub tias Suav twb yuav tua Russia tsis ntev tom ntej no, rau qhov thaum ub Russia, Soviet Union ntawd lawv txeeb Russia, Russia tuaj txeeb uas teb chaws Suav cov av ntau kawg nyob ntawm sab hnub tuaj ntawd. Ces tam sim no Suav muaj zog ces Suav yuav mus tua Russia, yuav txeeb cov ntawd rov qab. Ces tam sim no Amelikas twb paub qhov no meej meej ces Amelikas thiaj li pheej xav ntxias kom uas nim no Russia no los tuaj Amelikas tog es lwm hnub yog Suav ho tua Russia no los Amelikas mam pab Russia tua Suav. Ces qhov no yog qhov Donald Trump lawv cov nom tswv luag sib tham luag inside hauv, ntshe luag muaj qhov li no tias yog koj ua li no rau peb no ces peb yuav ua li no rau koj thiab no ces koj pab peb, ces peb pab koj no. Ntshe Donald Trump thiab Putin los yog Russia lawv twb sib tham qhov no pom zoo. Ces lawv thiaj li pom tau tias Suav mas Suav yuav ua tsov ua rog yuav txeeb sab Asia ntawd, txeeb sab uas no nram kws China Sea no mus rau Philippines, mus rau Nyab Laj, los mus rau sab nram Asia sab nram no. Ces Suav yuav tuaj tua Taiwan, tua Nyij Pooj ntawd cov no ces ntshe uas lawv tsis muaj zog vim tias yog lawv xwb ces lawv tuav tsis yeej, ces yog Russia tseem pab lawv thiab ces lawv tuav tsis yeej. Ces tam sim no ces lawv yuav tsum tau mus muab Russia no los ua tus phooj ywg tias yog koj pab peb, ces peb mam sau peb tsab article 5 no rau Russia thiab Meskas. Yog thaum twg yog leej twg tua Russia no ces Meskas yuav mus nrog uas Russia no ua txij tog txij peg, rau qhov tam sim no Russia thiab Meskas mas ntshe ua li lawv hais, cov laus ib txwm hais tias tsov yeej tsis tom tsov, rau qhov Meskas thiab Russia no lawv dawb ib yam, lawv ntse ib yam, lawv zoo ib yam ces ntshe lawv yuav los mus ua li no. Teb chaws Ukraine ces yog ib qho nyuag me me tsis muaj nuj nqis dab tsi rau Amelikas li, tab sis mas Amelikas qhov Amelikas ntshai no ces ntshai Suav. Tam sim no Suav kev txawj ntse, Suav muaj nyiaj ces Suav yuav dominate, Suav txeeb coj lauj, ces yog tsis muaj Russia pab Amelikas no ces Amelikas kawg swb. Ces yog no Amelikas thiaj li pheej tuav thiab ua zoo li no, vim Amelikas xav muab Russia no khi kom khov, txawm yog poob Ukraine los kav liam, lwm hnub yog sij hawm haum ces mam li rov qab kho xwb los nyias tsis nyuaj no. Ces tam sim no Donald Trump mas try muab Russia no tig los mus ua Syria, tsis ua company, rau qhov qhov kws tam sim no cov pej xeem nyob rau Russia no yeej tsis xav ua company, lawv xav ua Syria tib yam nkaus thiab. Ces peb tsis paub luag cov nom tswv no tej zaum kuv muab xav mas ntshe Donald Trump thiab Putin thiab Russia thiab Amelikas no los yog los mus tuaj ib tog los yuav puav Suav rau lub sij hawm no lawv thiaj pheej ua li no. Ces peb yuav tsis paub txog qhov no ces peb pheej xav txog tias ua cas Amelikas pheej ua dog dig, tab sis Amelikas tseem mus muab Suav, yuav muab Suav puav rau tam sim no, rau qhov Suav hais heev thiab Suav yuav tua Amelikas yuav txeeb coj lauj no ces qhov tam sim no ces ntshe yog qhov no Donald Trump thiaj pheej hais mob mob thiab khib khib rau Ukraine vim Ukraine teb chaws me me xwb ne, ces twb pab tsis tau Amelikas dab tsi. Ces qhov kws zoo li tam sim no no mas kuv xav tias lub ntsiab lus loj tej uas yog qhov lawv puav Suav xwb. Cov ntsiab lus ntawm no ces mloog ces Donald Trump yeej ua txhua yam txhua tsav kom Russia zoo siab. Tom ntej no yog Suav tua Amelikas ces lawv yog tua cov teb chaws Asia, tua Taiwan, tua Nyij Pooj no ces Russia thiaj yuav pab Amelikas tiv thaiv sab tim ub, rau qhov Amelikas txawm tsis, Russia txawm tsis tua los Russia xam maj qhib teb chaws Russia no rau Amelikas cov tub rog mus tuaj sab pem puav tua Suav ces sawv daws puav tag ces Suav nyob nruab nrab ces Suav thiaj ua tsis tau pa, Suav thiaj nyoog. Ces qhov tam sim no mas yog qhov, tam sim no yog qhov loj ces tej zaum yog qhov no xwb, Ukraine ces tsis yog ib qho hom phiaj dab tsi rau Amelikas li na. Ces Amelikas qhov ntshaw ces yog qhov yuav puav Suav xwb raws li kuv saib. Ces peb mam saib txuas ntxiv, es peb ho muab saib rau qhov loj no ces saib no no ces kav liam Trump ua Trump thiab los mas, ho yog peb muab saib qhov me no ces tej zaum Suav yuav tuaj tua peb ces tsis muaj neeg pab peb thiab no ces peb xav li ntawd seb thiaj tsis muaj mob siab rau peb ntawm txoj ntawm Ukraine. Cov phooj ywg, nej twb pom lub tshuaj no, lub tshuaj ntsa qab zib, lub no mas zoo tiag tiag, nej noj hnub no ib zoo hnub no, ntsa qis qis, yog koj xav tau ces hu tuaj na, tam sim no muaj special on sale, kuj tsis muaj ntau, txaus coob coob tab sis txaus ib co, xav tau ces hu tuaj, tam sim no muaj available rau Thanksgiving gift na. Cov phooj ywg, hais txog qhov kawg ces yeej txog qhov uas tsis xav tuag. Nej leej twg yog tus khuv xim nej ces tau yuav Tony tshuaj no. Nag hmo kuv tau mus koom kev noj mov mas coob tus phooj ywg mob stroke, coj laub, caij laub tuaj hais kuv tias ua cas koj tsis su ko, ub, ntsa sib ntsa qab zib ces cia li ua stroke thiab koj nruab. Kuv hais rau tias kuv twb hais rau ib kom noj, koj pheej tias cia xav cia xav los ua, ces cia xav ces zoo ntawd tiag no. Kuv kuj tu siab kawg, tseem hluas hluas thiab, 50 tawm 60 xyoo xwb, ntsa siab ntsa qab zib siab siab ntsa muaj roj siab ces cia li ua stroke ces ib co ces cia li tuag thiab. Mas no kuv hais rau nej tias txhob khuv xim nyiaj, tej thawv tshuaj no cawm yus ua cas nej pheej tsis hnov qhov tias cawm tau koj no na, es koj pheej tseem xav thiab tseem cia seb lwm hnub seb ua cas no ces kawg tuag. Rau ib tug tshaj cum tom yus xwb yus twb ntaus, niag tshaj cum me me yus twb ntaus, es yus lub cev no muaj txog peb plaub puas, ob peb puas tug kab tom yus cov ntshav hauv es yus ntaus tsis tau ces yus tsis kam yuav tej tshuaj phem phem nyuag nyaum no mus hlab cov kab ntawd ces cov kab ntawd coob zuj zus ces yus tau mob stroke rau tuag, tau tsaug zog tuag, tsib rau siab ntsws tuag. Kuv hais rau nej tias txhob khuv xim nyiaj, Thanksgiving tuaj no lawv twb muab muag pheej pheej yig lawm. Thiab hais rau cov phooj ywg nrog tub noj tej thawv tej thawv ntawd tsis txhob nres na, nej nres ob tsam ces nkim koj cov nyiaj yav tag. Tos kuv hais li no los kuv twb sim lawm, kuv sim tsis noj li ob vij tej ntawd rau kuv yeej xav paub es kuv thiaj li pheej qhia tau rau nej rau kuv sim kuv tsis noj li yuav luag ob vij, ces ua rau kuv lub cev no xob xob ces ua rau kuv cov ntshav rov qab nce siab tuaj. Mas yog no kuv thiaj rov qab noj dua ces rov qab nkaus down lawm. Thiab tsis tas ntawd ntawm kuv lub niag plab no muaj ib lub nyuag zoo li lub niag me nyuam rwj, ces thaum kuv tsis noj cov ntawd ces lub niag rwj, cov niag rwj ntawd su tuaj, kuv noj kiag ces nqig kiag, tab sis kuv noj li ob peb xuab moos xwb nws twb nqig, vim tias cov no yog ntshav na, ces cov ntshav ntawd yog tej zaum muaj tej yam dab tsi zoo ntawd rau yus no ces nws muab kho rau. Mas kuv hais rau nej tias tseg tsis tau lub tshuaj thiab tsum tsis tau lub tshuaj no li. Koj yog ib tug twb noj yav tag lawm, ces continue txoj khuv xim tej nyiaj ntawd koj tsis noj. Kuv cov phooj ywg coob tug nws nres tau, nws noj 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 plaub tsib xyoos no nws nres ib xyoos xwb ces nws cia li ua stroke tom qab ntawd los yog nws cia li tuag lawm. Mas yog no kuv hais rau nej tias tsum kiag kav tsij cawm koj tus kheej. Yog yus tseem xav nyob tseem xav ciaj ces txoj khuv xim nyiaj noj tej thawv tej thawv no thiaj zoo. Tej thawv no tsis yog koj lam yuav tau yooj yim, tej thawv no yog koj tsum yuav ntawm qhov original thiaj yuav tau. Nej sij mus yuav saum YouTube yuav tej nyuag saum internet ntawd, cov li ntawd cov niag lawv muaj ib ob lub cov li no cov seem thiab cov niag tsis zoo cov niag cuav xwb. Mas kuv hais rau nej tias nej xav noj cov zoo ces yuav tsum yuav ntawm lub company original los tej thawv tej thawv li no mas thiaj yog cov zoo. Mas kuv hais rau nej tias txoj khuv xim nyiaj cov me phooj ywg, thaum twg yog koj feel tias koj tsis kis kis tsis xav noj lawm no ces thaum ntawd yog twb thaum yus twb yuav tuag ntau ntau zaus, thaum kws yus tso tseg ntawd ces thaum ntawd thaum stroke thiab cov kab mob los rau yus ces yus yog tag thaum ntawd. Tsam yus daim ntawv ho los tag thaum ntawd thiaj pheej ua rau yus khuv xim nyiaj, pheej xav tias nyiaj zoo tshaj lawm. Kuv hais rau nej tias noj ces noj tuaj nthi mus noj txog qhov kawg li ntag. Mas thiaj li yeej kuv twb noj tau 19 xyoo no, ib xyoos no kuv yeej noj tag ob phav tawm ob phav tawm tej no na. Tseem yuav rau poj niam noj thiab ces yeej ze rau tsib phav tawm tej no, yus thiaj nyob dhau mus. Yog no nej leej twg yog tus kws khuv xim nej ces txhob khuv xim nyiaj, muaj me tub me nyuam coob coob kom lawv pab thiab. Yus tus kheej los tej nyiaj ntawd yog tsis muaj ces kuv tsis pom qab hais cas, tab sis tus twb muaj es koj tseem ntsia koj pob nyiaj ntawd nyob es koj tseg cov kab mob nyob coob hauv tom yus ces yuav tuag. Ua li kuv twb hais ntawd tus tshaj cum tom yus ntawm yus txhais tes yus ntaus tau, yus twb ntaus tib tug xwb na. Yus twb ntaus na, yog yus ntshai tsam tus tshaj cum ntawd nqus thiab tso phab nyaj rau yus lub cev, es yog no hauv koj lub cev twb muaj kab ntshav siab ntshav qab siab ntshav muaj roj txog peb plaub puas ob peb puas tus es koj kav liam, vim tias yus ntaus tsis tau thiab yus tua tsis tau. Yog yus tua tau ces yeej tua, tab sis twb muaj cov tshuaj no zoo npaum no pab koj tua, es kom cov ntawd tuag no es koj tseem tsis yuav thiab ces pab koj tu siab kws koj tsis hlub koj na. Xav tau ces hu tuaj, tam sim no muaj ntxeev pheej yig yuav tej thawv tej thawv no thiaj zoo na. Cov yawg peb cov uas 50 60 xyoo no ces peb lub cev tsis muaj zog lawm. Yog koj yog ib tug koj xav tau txoj kev hlub ntawd thiab koj xav kom koj muaj zog rov qab tuaj ces hu tuaj. Peb laus zuj zus ces peb txoj kev hlub no tsuag ces nws tsis ua li qub lawm, sawv daws chim chim siab ces kuv thiaj nrhiav tau cov no los rau peb siv. No include kuv yeej tsis muaj zog thiab, peb noj cov no mas rov qab muaj zog tuaj. Kuv nrhiav tau lawm, kuv xav qhia rau nej, leej twg yog tus kws muaj tus poj niam hluas los yog nej tus pog laus nej tseem xav kom zoo siab nrog nws no ces hu tuaj yuav. Tej nyiaj no tsis khuv xim, muaj tej tus yuav txog ib ob phav dollar li rau lawv tias qhov no yog qhov zoo tshaj rau lawv lub neej lawm, qhov no tsis zoo ces lawv tsis xav ua neej. Mas yog no kuv thiaj li muab tshaj tawm rau nej. Cov khoom zoo zoo no ces koj xav yuav ntau yuav tsawg tau, tej tus yuav txog ib ob phav dollar li no. Cov no, cov niag lawv yuav mus tim ub los cov kws lawv muaj poj niam hluas, lawv paub tias lawv yeej tsis thev tau tsis kho tau no ces lawv yuav txog pua ntsiav thiab. Es lub no zoo kawg li, leej twg xav tau ces hu tuaj es kuv tso tus phone nyob rau ntawm no tam sim no yog muaj on sale na. Cov phooj ywg, zoo siab ntsib nej. Tam sim no kuv xav tso lub tsev no rau nej saib. Lub tsev no mas yog ib lub tsev kws nyob muaj chaw cauj tsheb dav fo. Cov hoob los kuj loj zoo nkauj, muaj private rau yus, good rau los zoo rau cov uas niam txiv uas muaj me tub me nyuam thiab muaj cov laus. Zoo heev na, nyob rau ntawm qhov chaw Central hauv Saint Paul no, muaj taj laj Hmoob, taj laj Asian, taj laj uas noj zaub noj mov, muaj chaw kws rau cov laus mus nram tsev laus, adult care, thiab tsis tas li ntawd, nyob ze txoj kev 94 thiab 35 highway ze ntawd, koj nkag kiag ntawd ces nrov ntwg lawm xwb. Muaj lab, gas station, muaj restaurant nyob ze ze ntawm thaj tsam no. Kuv muab tso rau peb saib nej twb pom ntawm backyard, ho ntawm front no kuj zoo nkauj kawg thiab. Ces cov hoob ne nws loj loj dav dav li no yog peb hoob pw na. Ces kuv muab saib thiab kuv twb mus saib cov tsev no no ntau, lub no yog ib lub zoo nkauj heev, lub no yog muaj peb hoob pw, yog leej twg yog tus kws tab tom nrhiav cov chaw loj thiab zoo nkauj thiab uas tshiab tshiab thiab ho muaj chaw taj laj kiab khw tej no nyob ze ze no ces saib ntawm no cov hoob no loj loj. Thaum yog peb muab lub foos thaij es pom dav dav li no ces yog cov chaw ntawd dav dav. Hoob no nej ntsia qhov no ua zaub no puag pem no, chaw ua si rau me nyuam yuav ua si phov npas lauj, los yog ci nqaij no nraum no los kuj zoo kawg li. Tsis muaj cov tsev zoo li no nyob rau hauv city no. Cov no ces lub no ces yog ib lub uas dav kawg, chaw cauj laus ntawm no, koj cauj tau peb lub laus ntawm no kab no pem, peb lub tom no thiab tseem tas rau nram front los tseem cauj tau nram txoj kev city tib si. Es muaj laundry, muaj chaw ntxhua khaub ncaws, ziab khaub ncaws nyob hauv qab tib si. Es lub no mas koj nyob ces cuag li uas koj twb nyob ib lub tsev kheej. Nej ntsia home basement no dav fo no, koj yuav ua tshoob ua kos, yuav noj zaub noj mov los hauv no dav dav, huv si, zoo zoo heev na. Ces cov no nej twb pom muaj cov cav ntxhua khaub ncaws tej no dav dav no hauv no, koj yuav ua ua no hauv no tau tag nrho na. Kuv tsis tau pom cov tsev zoo li no tam sim no. Lub no yog ib lub zoo heev, muab qhia rau nej, nej cov uas ho xav kom dav fo rau yus thiab muaj cov laus, muaj peb hoob pw no, muaj cov me nyuam yaus no ces qhov chaw no ib qho zoo, muaj tsev kawm ntawv nyob ze ze, lauv npav los thawj ze ntawd kiag ntawm qhov rooj ntawd tom ntej xwb. Yog koj xav paub ntau xav tau ces hu tuaj. Qhov no yog peb hoob pw na, es xav nrhiav cov phooj ywg Hmoob uas nej yog cov kws ho muaj good credit thiab ho them nqi zoo rau lub no, yog ib lub kws zoo heev ces peb xav nrhiav cov neeg kws nws ntshaw li qhov peb xav tau thiab no mas yog xav tau ces hu tuaj ntawm tus xov tooj no, tus xov tooj nyob ntawm no na.